Nang tho tau lang. Anung lang pa he. Thei thei lou. Nan be ta, oh. Nan be ta. Abang apa sai ting lou nung, ding ko thei thei ding ko na. Ma. Follow picture. Satan Diabol thaneina ho hihen lang, ahilou le mihem lama kon hihen lang, hiche jouse kameilum thei. Pakai, na thutep guilhunna, kei le kasopinu ka Jal hao, na tohkhompi ho cheng kahi ve o. sem to lou lou. Mi ni, mi thum kisuh to le. Khat chu ba sa jeng khat hi tham khat a ki. Hitan le ni ki hi de chu. Insung khat. Nu le pa insung. Imacha katoh ding aumlou. Kei jong akichai kahitai. Insunga tubul hin kakichai ahitai. Ahinla tunia ama, kubei a um ta jeh a hi, Hahao, ama chate lah a tua um ho lah a hi, ama khu ahan pen, alunggel thei pen ahitan, ama chunga kinai e. Ipi toh ding tham ding um hen lang, bol ding um jongle, Hahao tu le be ho khu na kingai ahitai. Hiche chu tehsepi tu le, tubul a tu iti kilhin hiti chu kaga seidoh nom e. Chuban in jong kaga seibe nom kit khat chu, lai Bazar houbung hon hiche insung mite le aumlou nu nangailut nau kaven ahile, kathanom in, nalasah jong ngei in, lunghel hel jong um jeng in, lasah jong nathem thei uvin, chujongle mi tamtah jong ajan topi din naum uvin ahile, nachung uva kipa thu kahin sei kit e. Chule houbung lamkai ho, chule khosunga haosa vaipo ho, adeh deh in amaho chunga jong kipa thu kasei e. Tun abana kasei nom chu ahile, tujan hi khovah keiya um ding ahitan, thilong um ding ahi. Ahithei ahile, kaga Pathen panpina jal a, i program ho, athum man sa sa thil dingin, phat ho jouse phat ho ahi, Pu Jangthang, Deacon Khopsom, aman ni ke din program, aman na si din. Tun, phat ho jouse phat ho na, Pu Jangthang, Deacon Khopsom, aman ni ke din program ni. Pate ho, i Pathen na dingin, keima ka sam ni ang pai na ta ni ka ti. Na lungthim cheh a ni kithopi ni lang, keima ho ni ta, tao hi. Hallelujah, lungsetna le khotona dimset, ei ngailu a hing jing, vana ka pau thei ta ka Pathen. Na lungsetna le na hepina nei chan in Pakai. Tuni dan phat a jong Pa, na lungsetna le hepina nei chan in Pakai. Ka khosung u, ka houbung sung uva Pakai, i umtah ka nu ni na dalhah na chung uva. Houbung te ho hin program kahin kisem uvin. Hiche program te ho hin Pakai, nei nei la chang nei hela, tu phat dan chan dia. Na van nei pi ta jeh in ka kipah in kipa thu seiyin kahin thangvah e. Hiche kahin kigong program hi mihem a hi ti he Pa. Hiche jouse hi suhbeh kisah thei Pa ka Pathen nangman ahi. Tunin hiche program kahin kisem te ho jouse hi Pakai. Ka program sung uva Pakai, eisuh thei u, eisuh thei u. Gol le dai hi henlang, Satan thilbol theina, mihem lungthim phalou ho thilbol theina, jat chom chom tah Pakai nangman neichom hen uva. Tuni ka nu program ka manna diuva, ka tohgon ho, ka thilbol ho jouse hi Pakai. Apena pena ajo chan le hoilou hila nangma Lhagao Theng in neiumpi ding in kahin tao kit in kahi. Hiche sunga hung kimangcha ding program sunga hi henlang, adang dang a sung le nao. Hiche sunga hung kimangcha ding ho jouse a Pakai nangma in phattheina boh a. Pakai ahina ding banga Pakai ka Pakai te ho jong kahin chalhah uva. Hoilou hela pana, pana ajo chan le nangma Lhagao umpina le kithopina ngaicha a. Hiche ma chu thisan mantam tah in lhan uva. Eiho in ka Pakai, Nazareth Jesu Christa min theng pana neilah kahin tao e. Amen. Program kan sim masangin Bible chang kan sim lo kate. First Thessalonica bung 1:19. Ajeh chu Pakai amatah ao toh, vantil puipui ogin toh, chule Pathen sumkon tin toh kithua, vana kona hung ding ahi. Chule Christa thisa ho chengse thoudoh ding ahipe, Pathen bonchauva ding thu khat thei. Amen. Tunia kin janiu program sim dong kating, Christian Central Church Leimakhong, wa heading a hung sim ding sim kating, Pi Themkhunnei Changsan, Longdam Sabu Lemkin Gundu, Abong Church Auditorium, CCCCL, anikho December 18 lhamun, kum 2026, Saturday, aphat hi pung 10 te hung tan ahi. Tulai thempu a hung hi Pu Pastor Mangboi, Church Pastor. Vaihom dinga Pu Boikoi Academy, phat khan town man Pu Damthang hi, ama phat chu, phat chu se, lungmonna, se na ban chan thei dingin, ama phat khan se, phat khan nei kita bin. I program hi ma na sim kating, program sunga hung kibung ahile, amasapen a pute phat ding, abana insung mite phat, tolsung haosa phat, tolsung haosa phat chai kei le, Hallelujah Prayer Band Leimakhong area ha phat na hi. Hiche haosa phat chai kei le, hiche phat na ding ho hi, abelan, kisoh khom louva, phat thum ho he sa ding ding ding. Atel ma ho chai kei le, houbung phat hi abana, kilhah ding ding. Amasapen a hi, tuna eidalhah u ipiu, hinkho thusim chungchang simdohna, Church Secretary in nei ding tin, amaho chai teng le, Women Fellowship, Men Fellowship in tin, ateng le, kin them kipan, pan chai ding, ateng le, pan lam le mo ko pe diu, yung kile teng le, phat chan ho se dan na, u yung lam, jen institution, ma ni ding tin. Tin tunga di man sa ding tin, teng le, hiche program a sa lo, a se ding na ding. Program hi kibol lou ding, pai bang, kibol lou ding. Kum ni le, lha sung a sitting protest. Lai ling hung, ya, pastor dia hung te hi ya sung. Hiche program hi bol le hi la, lha sung, CSO hung la hung hi ya sung, program bol lou ding, yo program hung tai se la tu. Hiche phat ma ho hi, bang hi bang se tu. Hiche lai program hi chang tu. Aba kan se lo kinin, Pathen pa se man hung ching ta sa tu, apa hung man, kitu ta ai man tu, kino le la, hung su ta, ai wa, time bang he tu. Vai hung hi kan hung ne. Tuni piong le, Pathen pa to la sa hung piong tin lam kai ho ko na. Lai sa teng le, kipa thu kan ha kan sa tin. bol bol ta. Tuni hi in sap louvin, phalna hung kile louvin, phalna hung sai tan. Sai jo tan, yo, program he ma ba hin sei sei tan te. Jesun tuni keu le, program ki um tuin te pha hin tin. Israel pute phat ti o. I ngaina uva hi, pute ni um jin. Ahi peh le, pute phat a hi mang na diu ho. Vei le ma ko ni um mo, um sei lo um din. Pute phat ko. Mo phat lo din. Pute na phat na diu ho. Phat mu diu. Phat mu. Tuna program hi, ei nei te, a nei te, in pan le pa, ei te, ngal. Ayo, tuna, ei pa, tuna, pa, ei sina, so, wana. Wan kong na na koi ko chea, ai ka ka en ke na ko na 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 la ma na na ko ni le ko ho te le. Atang na a sa pa ka ni ko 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 ka ho te le. Ni bon te ni so wa pa ta ko le. Ni na he. Ko, ni ko sil ken ka sil ka sil ka ti. Ani ko ti chai ta. Amu a hi, ni se na hi hi. Ka ti ka sa se ko. Ama. Ima, ano, ni di, nga san na, ano, nga san na, ama ko na. Ayo na ama ko ti na, na, ito ba ko na, ano dito la, ama ko, ko sa na, ko na, ay ko, ako, ko, ay ta na, na, pa, Dollar sum toh tangka, jali chu, se toh sum toh, se toh sum toh, se khat sang khat toh som ma hu, hu wa chu, apa na mu ka se. Nam mo se ti wa ma ka pa ka ko ko. Ila ko ma hu ma ka. Ila ko ama ka se na. Ute na ko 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 la ka. Ana hi tu to ta su, na na ka se wa, da mo se ti wa. Ba ani ta ko ta ka no. Ye su ama su. Ye yong le, mo nya, ko, ko che ni. Ko ju, se ni mo le. Dang ko se ka ka dang ko se ni ka. Ko tu sa na. Keima, lunghel man kati pon, pa ka jil pa ai, chan khat. Bang khat, service a hung bol a, bang khat a, bang khat, kum khat le som ni tia, ani hung bol a, athah na thu pa ni. Ka wa chu pa, ka pa ni. Revelation a ni ka, ni a pa ni. Ni ko, ko ko na. Ka cha. Ka ka na ko na, ko ma la ya, cha wa. Tu de ya, ka cha ka chu, pa ni. Chen na ni, chen na ni, chen na ni, chen na ni. Tha ka ko le na ka ko. A chen na ka wa, wa. Hi le na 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 ko man ko. Pa ta ka. Ama hi, ada. Ama ka ka na ni. Pasal, ani. Pasal ho. Pasal, ahi chu, Ka u, ahin cha te pasal ho. Amaho um thei lou. Ahi te a, ahi te ho, ati te ho na, ata ata ki chu. Hung hung ni kha pasal tham na le. Tu le le, tu le le to. Insung ni hung se ma. Mo na ka na ni ma. Insung na pha ti ma. Tu, ti ho te ma he sa. Ye tu, tu ni hin tu ya le to ni. Ni ma cha. Wa pa yo me. Ka pa. Sa na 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 le tu tu. Yo yo. Tu ma ka ha ma. Che ho ka mo na na ma pa tu. Ka da le. Tuni, ama thana, ama ngai ngai. Kun, teho, kun sa ka kun la kun, kana kun ko. Tuni, ama thana kun, sa ka kun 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 ma. Ko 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 ka thana ka ta. Ichi pa she. Ai la na, she ma. Chomna khat in, eini te hi, thini manni, tuni, pan, tuni, ni chom, pon dong na, pon le ba, le ni na, pon le, tuni, ni te pa, ni, dinga, dinga, lo, ta, ni te, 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 pa, pon, te, na, ba, ni, pa, lam, Tuni hin kan sei pen sumbo. Kan ta dinga, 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 Kei vang chun Emi kati ji. Ama hi mi them le. Ama akom chu ahung kipat hi seidoh in ahung hi. Pute hi na la jam na chun. Pute sun deu, ti hen, pute le vang sevin, mata ta i thil. Ading ding a lom chu ahile, pa tong nei lam, pa tong nei lam, pu tong, pu san ta bi, ken a cha ke la na na, kan nei pa hi, man pu san ta bi, pu hen ama chapa, ni le hi, la na um lo ahi. Ni jong le la na chu, api te, ko sa um na la, ko sa pon, pu ding dong, sa um la kan lo ta, pu ni ma ahi. Gamsung boi le jong ding lo pa se pang e. I them le hi, ahung pon lo, ahung kipat hi, i sei ding a ai, amanu ham, amanu insung lam te chu, ka hi ve tia ka pon mo ahi, ama hi, apute ngaina, kei pu bang chen jong, ei so te bol, ka sei ken lo nu, Pinga pi chu, achanchin eisei te, ama hi, ina lo chun, insung mi hi, he ni ni eisei. Kam le ko hi, ama hi, ni le ka ni ni na, ka chu, hi. Ama hi, te nai ni sia hi, te ko. Sa te ko ke sa sa ko, te chu, ni ko lo he. Ama hi, apa hi ko kam ti hi, ko la he, apa hi ko he. Ahelam, pe sini. Ahi de, anu chu ko ha ti a, anu chu. Ama ko han ka dong in te si ko ma hin. Ni, na pa, na ni chu tem ti ka se la. Amin ta he ko, um ta, pa, na de, na da, um ta. Hiche hin anu hi Mercy ti in akihe. Hiche anu pun ana kaham ti ahi. Lalminthang chapa hi ana hin. Ale lo chu Thangjang akiti. Aneo lo chu Thangjang akiti ahi. Thangjang chate a chu alen pen ta chu Pu Jangjapao. Lo lo te te ro ni pu ti he chu ahi. Aban pina, ka new Paul Thim ahi. Ama chu pe lo na chu ahi. Jangnu ani ahi. Aban tina amanu Mercy ahi. Hiche amanu hi. Deu te, amanu hi, Mercy hi, Themleng ti in jong ana hi, hi, ma, neo la, anu ana beisan ta ahi. Aban tina pasal khat ama som le um ta hi, aban hin, Thingkhobe, Thingkhobe kati ma hi, pane nu ahi. Hiti chu, amanu te, amapu te, pon chu, kala se ahi. Tuhin la het thei ding ahi, ama sopi alen pen la ahi, Jangjapao kati, ama chapa hi, Nukhoba kati, ama tamtah ahi, aban kena, achate hi, ama se. Pasal um sun jong ana lei ta in jong lei in kati ahi. Asopi ho la. Ka het thei ding chun cham hai tu na la ba le le si. La me. Ahi. Ama pasal le. Ama chungchang chu lou si bol ding chu ama ahi ahi. Ahin cha la kinai ki ben ta chu hi le. Unam la kinai le Thangjalu. Son le pa te ho chu tu hin hin le unam au ni ahi. Hiche ama ho kinai ben ta chu ahi. Amau insung mi, Vaiphei lah a jong, Khaote, Khaote lah a jong, Jatdongte, keiho insung mi ahi. Ama hi konna mong le kitu tah mi ahi, apute le um ngei ahi. Mina na ko so ti, chu keima phat chomcha kana chu he ka kipa. Phat ho, ahung ding sangin. Ko chu sei di hin, ma chu. He u ka te chim ta, ma a ta. Sum gao cha ti ko hi, ko ko ti ko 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 pa. Tu thei lu ta hi. E chu te la. Ama, a, sing ta, nang tu, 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 le, sa, tu, ho, nang, nang, kau sa, tu, keng ho, tu, nang, tong, ni, ni, te. Keima kai mo ta le. Ka Pakai lungset hi kati pa. Tuni, ta hijongle Pakai, tu le pa chon dungjuiya, leiset a cheng kahi jeh uvin, bolnau tong thei kahi pouve. Hepa, hijeh chun, huhhing sung gaocha kiti, kahin tun bol a, kumin, hin hom pan ding, hin don ding kahi tauve. Adon jouse Pakai nangma, nei boh in lang, kingailutna, kilungsetna ipen, ijing tan tin, nakan in, Pakai Jesu Christa min in. Ate ho le, ute ho, achonsa chu, houlim pen in kopi chu mai ding in tin. Tunia, Christian Centre Church ho, upa pi thei dingin, houlim pen kopi ho, teng le, dingin ho, ute ho, ho jal a, ka u chungchang a hil thei a um thei in, achung uva Pathen phattheina bol thei a um thei na pa thei ko e. Ani na, ko ko a ngai a, ina kihou ngai a, pi pu te ho ngai a, ko chang se jong chung uva pa thei ko e. Themkhat ka suhchet ding, ka deina khat masapen in ka nei nom in. Ka u te ni ho hi, numei nga ahi. Hichu ka sei nom lai hi, numei hi, numei nga ho hi. Ga sim ka tin, tua lai a, Tiu tin ni, ko thim ko nei. Nga thim ko nei, thim nei ko nei. Thim ko nei. Kan nei hi, abana ni ko. Lai ko min, abana ting a him. Tongmun, hi, abana nei nei him, ba sei lo, abana Mangpi, ba sei lo na. So, ka thim mo ka ti ko, ko mo thim ka ti ko, to te, a thim lo ya, ka ko lo lo he. So, ka sei tin, pang he tin, tilai lamkai ho, 1927 a, nei wa wa ke. Ko hi, ama ka ji nei, jo wa hi ka pi hi. Kei pe lo ka he lo hi, ko ke ni. Ama hi so na pa na. Ana pe nga ni ka pe sa ji ni. Tua ko ni. Ko chungchang thu, kan ko chungchang thu ho sei thu pha ka sei he ni. Kei chun sei lou bom le, kei sei tai le nang sei te te ni kiti hin. Ama nu kong ni kipa mi. Ka nu nung lam te ho hi, ni ma e ko, nung lam te ho hi. Ni te, ka nu masa. Ka pa hin ji hi, ute mai hi ho, ni puya. Cha hi, ute ni hi, ahin tu a hi. Api na hi, ka nu dua bai hi, nu tu chia da ka hi. Iya ka pa hi, nu te ka hi, ahin sin ka a. Iya hi ka nu ni ku hi. Tua te ho hi wa, ni ku ti ye. Ama hi ka pa hi, ana pui pi kita hi. Isa hi, te ho hi, tuni ko hi, hung ki nga, te ko ti nga hi hung ki nga, apa nga hung ki nga, ko hung ki pa, ko hung ki hi. Iya hi, Ko thim hi, ka sei se, na wa chu ahi ti ti mai ding. Ama hi, anu lam hi, ka ngai behseh na kihou ei sum ti le. Ati ta sia. Ajeh chu tate ho ko a thil jong ti le. Ahi la ma si ho. Vaiphei sunga hung peng te jong le, ati chu nu Vaiphei te jong le, athisan chu sei lou te hi ta ya. Ka pai thei lou chu pai dinga lom ta le chu sei. Tu la tu a sei. Ajeh chu ken sopi ka nei poi. Ajeh chu kei Vaiphei ho lou, lou pu te ti ye. Iya hi, lunghan chu ma, lunghan wa ma chu la chu ma, ima sei thei lou, thisan chu, thisan ni. Itiang ya chu, ute Vaiphei ho ni kine ti tia ka sei lou, we. Isu hi, ama thusim ken ka he poi. Ajeh chu kei pen sama din ahi ti a chu. Ai ma ka pen jo wa, pana kong khe hi. Icha ahi thusim hi. Ama sei hi. Ama phat dan hi kidan ka thei. Sai ma lo la. Ama hi phatna khat hi ti bang a chet kha lou. Numei lah a hi ama hi kile le lang numei nen ta dan a kile le. Ama hi ajipa hi ulen lan chu na a to a. Mi themkhat na a le jong le. Ko kan to ta ha. Ajipa jeng ko a. Le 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 ko ngo cha su pi nge. Ati a, a chen a. Hilou teng chun, tong ho, kati le tong tei tei, le sa sa. I chate mi ja, e ba, ma ko le le ta na ka to am. Ngo cha sum pi na ka ko ma tu, a ju tu hala ka ti. Ko le chun, a ji pa mo lung hai ni ngai. La fa mo mi. Na, hung ko mi la la la. Hung ni la. Teng ko ma hi, i ta ta ba la ko ka ta lu teng le. Pathen hi, ma le chu, Pathen bol la mi le chu le. Nei mo hon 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 le, ko ma hon Pathen hi hon le. Pathen la ma hi nge sen ta. Ei, ei, nang hon le, nang tu hon, nang ko sai le, le cha ko. Yo te kai chu, te ko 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 ka ti le. Pathen hon nom je chu. Ta ei, Pathen nei vang chu. Vang chu. Tamtah kahe e, ahivang, tamtah kasei, aphat thu kasei. Hichu hi, tiang le, ama hi, ahung, aphat behseh ti, achate hi, akom uva, akom uva, kihou uva, mi ho tiang, an uva, chan dia chu, Pathen in achate hi thop lou. Ahilou a Pathen in achate hi ti kakin lou, tia chu sei lou. Sei ma lou, sei ko ma ta, hilou. Ne pa ji hi pe ti to po ka na sa pe ni ka. Ka ni ya le to ti ni san ti ya sei pe. Le chu, kei nu a chu le chu, a ko hi. Anu chu, ni tan ti, ni to ti, ti le ba, ni tan. Ka ti, he, ti ta sia chu. Nu le pa ti, to ni ngai to ni. Tiang le ti, mo le a che la le, to ni, ka ne ngai ni, ni ma sa ti. Apa hi, William Khalil. Anu pate ngai ta, yang ya, ya, ko sa ta ka te. Ni ke ko ko. Ka che yu se ni ke yu hi. Kam so so ma ka che ro yu. To te ho he ti kin ka yu ma. Le ni ko te so te ka me ta he. Ka che yu ka thangvah ti. Pathen te nupa hi mong ma chenna, mong ma chenna ma kona hi Nagaland na hi naopa hi, Nagaland naopa hi. Ahung boi pa na hi pa ni ma ko ko. Ipan mong ma ko haosa ka pa ni. Haosa ka pang dingin kum khat le phe na. Hilai a chun kei jong ka che. Nu pi ka che le nu nam tia ka che. Ka sui nu na pa na in sa sa ko na. Ka che le in sa ka sa. Ei ngai che lam che le kei pe ka sa sa. Ya chun kei ni. Hiche hi mo nga ga la mo. Chen ko ki ko dan ye he. Ama no ni ni ye. Ni so ko. Ti mo te ne so ko. A ki ni te ni no ni. Te ni te ni pa ki te ni te ni. Teng le, ka phat le lam jong, Jesu min ko ma ta, ka chingpi jong min ko ma bei ta, min thum bei ta min ko, i Central Church hi. Hi thum ho hi Central Church su min te ni ko hi ding. Ai ta so ki ho, nu yo. Na ta mo ko a ni le tu na ni hi. Hi, a pa kan pa no te ni, mai ye ni ko. Rasa kumin, kunin, kehi, adam lai. Abi hi, ko, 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 te, si, ko, ko, ni. Sumna thang ma, ko, ni. Ei, yo. Ke ho, ka ki en the to, ka ki asa to, so, ni, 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 ko, ni. Itu sa hi, Pengkhong area tam mama jeng, ipi so pon. Jan a u chu ka gel tu hi. Hung ding, tou ding, tou ding ti gel le. Lampi lam si, lam lo, gel ma si, ma lo, ma lo, ma lo. Nga ta hung ke te sepai ke tu. Ahi te na hung to ba tu hi. Tin te jong, te hung ko le, ai lo, hung ai, hung ke tu ya lo, tin, tin. Tin le, nga a ho. Nga te mu te mo pa te ni. Nu hi, ti ta tu lam ni ko ma. Ahi nga nu ni pa in. Nu na na tia, na tu ko ni te na. Le nu wa, na sa nga, te mu ni wa. Nang ni na ko ni te. Ti ta se tu pa. Te ha ko ni wa, ni ka tu ni. Te pa ko ni. Te se ti jan, te se ti ko ni. Hong Kong dinga ti hahsa tah ahi. Ahivang Pathen helou le, tin le, tepi, tepu, jani neilou. Tin le, tepi, tepu, ngailu ni vang, teso ni hahsa hi. Ya nang ni vang, hahsa lou le nu. Hou thei lou, chat thei lou vang, chat, chat na. Ni kong na ni chi sa na, ni ni. A ho te nu pa lou, chat se na. Tin le, Naloinu jong, Pathen thangvah in kilhon hen lang. Nangho chate, ahung le uva, ahung ni teng le, nanu napa bang bang le, tu ho jong thei le, nangni nupa bang chate mo, Pathen, Pathen, te ja la. Teng le, napu bing, tua, napu bing tham ni le, Nung diu hi, ti chu asin. Nahet chet, nahet chet lou, chu chu kahet chet lou, le la ka ko hin. Ipi jong le nung hi, ahi tu sin hi, isei ti lou te ta le chu. Nabon kei nung chu ho va, nung va, te na chu. Ipi jong le, te ho na khat, ahi lou la chu. Taopi khat chu, napu sa nei mo hi, cha tha ni teng le, ale la sei lu ta, kum 20 pa nung khu wa, ha thei jong le, napu teng na mo le, ti chu. Ka, ale la ba, ti ne. Pathen hi, isei ma bang min, Ama hin pha hi, asopi ho jong abehseh jong le. Mihem a dinga pha hi, ama hi. Chuteng le, midang thei ta jong hi. Bible in, ipi ti ham, mi lungning ho, anunnom e, Pathen ngamto chu tiu ta. Elo, mi lungtheng ho chu, leiset lou jong tiu ta. Bible cha sim ta lou pa. Hi, Pathen hi, ai, sung ni ma bang chu, hi, pa mo, mo, ni nung ne, ne mo, mo. Hi, ai, ta, so, ni, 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 ni. Hi, ta, tu, ai, sa, mo, mo, tu, jong le, tu, tu, te, jong le. Ka ho hi, mo, mo, thi na, te, jong le, Pathen ke, tu, nam sa, ni, mo, Isei doh ni. Tulai hinkho, atom hi, khat um ngan ni, ei ba kan doh. Hinkho sot ni dinga hi, eima khat bol ngan hi, ti. Kei jong ti ta se chu, hinkho hi ka sot ni sa ta hi, ka lo hin na ta. Ahi ju sa kiti hi, na lo ni sa kiti hi, na lo. Ka lo than ta lo ka bol na, ei ba, ka ku ka chan, get ni deu ni ma hi, min ka bol hi. Hia hi Christian dia, ka pao dia, gam ka pi, Pathen, de ki mang che jong, ka hinkho hi, athi ma ka man dia, ka man hi, ka ki ja. Hia to ka tute ho, ati ta ching thei. Len ko hi, asot lo ma hi. Lu ka sa ko ni ka se na. Chuteng le, thilse ko ni ko to le, hinkho sot te ni. Ka tahsan dia. Ka tute ho, don sa ba nang ko ha nang ko ni. Nanu ang sung hin, kiti mun na. Tunia ko ni ken ta ko lo tai. Pathen dei le, kan sa ken thang dia, kan sa ya ti dia, kun ti. Ka nu hi. Chan chu ma, Pathen sei sei, sei ba ko na, sei ba ko. Ka ben bai. soh hen diu. Jang ta so lo mai yo. Model se lo ding ka ding. Tua chu pute la kona houbunga. Tuna hung lou hi u, hi u. Ama dinga pute nang le, sal pute a kona pute le. Lungmong ta pute la kona ho, lungmong ko hon ho ding. Ama ho pha pute ko hon chai ta. Tua insung mite pa hon de. Insung mite chai ding le, ko sung ho so pha. Ama ho chai ding le. HPP ho pa ding, amaho chai chai le, ex-serviceman le ko nge ya. Amaho ko ding tin. Ichan program hi, yung che ha tu bai. Than na lai hi, so na chai dan, ate le dam sung din mun lo hi, ya tu pa hi, mun ki ko ngai so na lo ba ba che tu bai. Ya pa mun mo hi, pa mun ka sa ke, pa mun ka tu ni, pa ka lo ni ya lo tin, ko tu tu ba lo ba. Abang la hin sei ding te. Tun, insung mite pha, tun, amaho. Phat hin ape diuvin, Pakai min in kahin ti. Kipa me, me jeng te. Pathen in, apha in se pha nai ta program in, kala jeng in, kiong ka kipa. Kanu ni dam te le, te se ta, na ji ji e ya. Na tu sa, itobang ding ka ga tu bang. Ige na, ai la ma na se, ni ya se. To pi yo ko e ni ya se, kipa e ka ti e. Ai pi le, tuni ko a, sung, lam sung, boina lo lo le, itobang. Long ta ki mi ye te program isim bi. Pakai ta ki se mas benin. Amin ke ka thang na he. Chukit le, tuna keima security, jo a, tute, program in, tute a se ho, se thei ni ta ta ni ma, se chai ta pen, ave la, se kan ko pen, yes, ma tong ho, se ta, kipa thu kan sei de. Kipa thu kan sei, masang chet. Lemu kon, iti le, iti dan a, kung mai kung te ham, iti pa na, ani kichai pa ham ti hi, ya ka ta sei ka ding, enjoy ko te sei, anu pe na ka in, in 1977 ko chu, na male ni ka chu ka in. 1993 ka in, So, hou ti ham kam dia na mo a koin, kusung, kamsung, zai na pen, 94 na, it's go hung yung hung te. Aji su kanu en, lei khong, la chi vin. Aki hon thei lo e. Ya su, ana chi vin lei khong na su vin, na te ko ba in. Tute kom zon leu chun, tahsa a jong hin chu, chon a thei ahi ati mo chun. 94 kum a chun kahin zon uvin ahile, Pathen jal in, tute jong, tute ngaina jal in, kitup kei in, eina welcome uvin, eina sa uvin, eina hin na kiche thei in. 94 kum a pat hin Leimakhong Christian Church a hin membership hung kila in ka nei. Ka pa jong chu bom na um ta pon in, ko te hong chu ti bom na ko na hin, ana mo le ni bin, in chun, in ko tampi na che ta in, tuni in, Ka nu hi Christian Church, nyo a dinga hi sum ding ho, ko en ta a chun, ka chen kum ba na. Tuni chan tia, lamkai tampi hung pha in, hiti chun ko tampi hung kibang lou. Tuni chan tia, Christian Central Church a lamkai jouse jong nei ta. Adam mo lai hung lang, ka pa dam mo, ka nu dam mo hung lang, sum mi te mo. Apha cha en lo te jing e, jing. 94 la na hung lamkai. Sum mi ho tu chan tia hung lamkai. Sum mi ho sum. Ka kipa le ta. Ka pa ya kan mo te. Chukit le, Tuni, pute, pute ni ke hin, kanu pute hin, sikil le, kanu nunga ho to, pute hin, hung hung ke hin, masa en, kanu pute ho to, ho le, nu le, to le, ma sun, an ni pa amen, pute, Kum khat khat vei vei hi, ite asopinu, oh no. Ahung pil jiu, atah ahung pan pil jiu, te jiu. Ipute, in sasa hi, bema ding asu. In kugil pe. Lamka tui ka ai pute, ai mo ai ho, tute, ka ho sa pute na ho ko. Anu ta ya su hi. Hitabang tam chu, pute sa. Keiman jong, dam jong hen lang, hinkho tampi hen lang, Pathen phatthei chang hen ti hi, asung uva kipana le, ta, Pathen jal in, Pakai min, Pathen, Sakil le, baya, baya board, tin baya lama jong hin, phat sia, man ni ko, ni ko jong, baya lama ko na. Apa, apa lama ko, kya, ni, ni, sung jong, tin pa, ni, sung ben, na, ni, sung ben, ni, sung. Baya lama, baya lama, baya ho. Sunga sa. In, baya sunga cheng hen lang, keng na ka, ho jouse. Ho jouse. Ka chung che ka, ka sei. Ahi chu, tulai hi, boina hahsatna, tamtah in, Hitabang chu soh jong le, excuse ka la, bang boi lai ti he, tuni hin, hiche hall sung jam ke, ni pang pang ti, nei ngai nau, ka den, ka mon, ni si, ka chung che ka, na Pakai min, na kipa thu le ta kan, jom cha, na kipa la ka sei tin, hiche IPK nei, Pu Chim chomcha kisutna ahin, Pu Se, Pu Thanpi, Ningkuling Houbung, Maitu ka pasal ni le mei ni, kiti in, kiti in, printing mistake ahin, isun kit ahin, mei nga la a, ma ta pen te, ni ma chu, nga so de, ni ya cha to, Pu Su tin. To in, Hon neo cha ka hong kati min. Kok chai ding ka hong sa hon te tin ni ni mi kum jong na mu lum min tin. Sin hi chun kin chai kin ei te le, sopi tu na ko ko, kin na ko chu. Hon sin pi nan kin ei nan tin. Tuni a hi a te te a, tuni a chai te te hi a bom ho chu. Kan chai diu le hin masapen in, hin sim phang teng khat pen, kin thempu, Pastor Mangboi hin tin, ani na chun, pute langa, lam tin, sei le hin tin, sikil le, Pi Chin Gin Neng, Gin le Nu hin tin, sikil le Moi Nu, Ko hin tin, abana, Kalu Neng Khoi hin tin, sikil le Kalu Neng Neng hin pau hi. Ko mu na chai te te ngai ya su. Choi lam mo le, masapen pen in, tuna kin thempu i nei pi diu, Pu Mangboi, Pu Mangboi, Pu Mangboi. Abanin, ka program le, kan sei le ang su, kan sei teng han lang, kan le lang, lang han lang. Ka sin tin ne, min le ngam, ngam ta na. Ale, ka nei ko. Seiding tampi um jongle, jan ngam katin, kasei ho chu, alom lou khat um ahile, ute lam jongle, kin le pi lam jongle, mi ngaidam in lang, tha man chun tang kei ti le. Ahivangin, insung thilsoh, ken le ka tu, itobang hahsatna ka tu. Houbung lamkai ho ken le ka tu, houbung lamkai, sah le lunga, ajap ajouse nei le lou. Ka dia sa ni, ka ngai sa ni. Ama hi khatvei le nei pon uvin, khatvei le nei musah uvin, chu hi jing in, kei le ka kiti pa kei. Ajing a chun, ka ke no na kin, ka be ka tahsan lou pa chun. Iti jong le, insung ho ka ti. Jan hi chu, Nisa ko mu pa ka sim ti se pa. Nang ti, na tam ti nang tam. Ka ga su ku ku le, lai yang ko, be ho, le pa, kan ni ko ni ku kai. Atin le, dan ha ko jong lo, ni jong ni se ni. Yo, ni ni suma ni, ko ni suma ko ta ko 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 ni, u le nao le, ni dan ku pa ni jong le. Imacha kabol lou, kalou na, kabol lou le, Pathen hetna, lungsim ni ngai, kajal ni, lungsim behseh ni, ni, Ati le keiho sunga dinga kasukmil thei lou, kasukmil thei lou, kasukmil thei lou. Ni sinu hi, ni nu hi, ama hin ka genthei na, ni suma hin, ni sa te, ni ngai na, ni na, ni sa ya ka to, ni na, ni na sa ka to, ama, ni ko sa te, ni de, ni ko ni, ama, ni sa se, do la, sa, sa, do, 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 ni sa. Ka chunga thilpha ni chate chunga thilpha eidol thei ko ni chu. Pathen in, Kani hin, ama kasei ti ken thil dang ahi pon. Kathi teng le, lei kong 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 hi ei ti tin ngai na kong kong ti. Mun dang a kathi lou le. Angai cha, ka teng le mun ken kong. Cha, a kan to a ti kong a hi. Dan a ka ti bol kong hi. Ka gen la ai le, kei jong ka bu ke, ka bu ke, ka ti pa, ka ti ama lu ka, ka mu ni ke. Ka dam in te ti hi ken na ka tahsan. Pa ka ni, ka bang ke ko, ti ha ti ko. Se jo lo ki pa ki pen ko ni, ni a ko ni, ki ko ni. Ke le ka ka no ni sunga, na ko ni ki ko ke ko, ka ti ko ni ko ka sa ka la ko ni man ka, ka ba ni. Se ke, se ko ni. Kei jong ka kop uva hung nom e. Tuni ka nu, ka pi u, hina tunga, eiho, hung thak pe jouse chu, avel kipa thu kong sei ding ahi. Keima kong lhang ahin, insung mi ka thakep. Sim kham kham lou ka loi khom mun dia chu. Keiho jong ka nu, ka pi u, ngai lheh jongle Pathen thakep ka lhun ta ding. Ka bol thei ka i thei lou, bol dia chu. Ka ngailut vetsahna chu, bol khat ga bol ding ka tiu ahi. Tia chu ka loi hon, bol khat ga tin, ka nu, ka pi u, ka loi lou, tin tin, keiho phat bol, bol ka khum jai, keiho phat ka ti ka te. Insung mite la kona, seiyin, insung sa to, nang ka bang chin, pa ka ka din, insung mite la kona hung sai. Yang te sei lo, bol lo, bol mai, seiyin, tun ma, ban ma chin ka la, seiyin ka ding. Tolsung haosa ho phat hin tin, amaho chai teng le HPP ho phat hin tin, HPP ho phat chai teng le ex-servicemen ding ko ya, phat cheng thu chi chi ha ding. Tun aban ban in, ko chai hin tin, Tolsung haosa ho phat, aban ban le ti sa tung bo. Phat pha, phat a eisei uva, Pathen loupina chang hen lang. Tuni, phat pha lai ta, tuni lai ta, tuni a Sinai, khosung, insung, houbung sung, thi nei nei tu le sung rai. Army te, khosung mite, chitin ok tin le, Pathen a, hung jouse, hung sa te ni. Ka nu thil nei hi, hi dinga jong ka nu le mong mong chu ahi. Amaho hi ahung tu mong mong, 94 langa kona chu amaho hi, kei ko ngai hin cheng lut ahi. Ka nu chu ile la, ha mi sai to to jong le. Mi chom to kiten ya chu mun chu va chi do ahi. Cha ko ni 94 la ko la, le ko la, ko mi ki wa ko na hi. Le ki ko ko cha hi. Amo mo yang ka nute hi isi e ko ke. Upha sa hi le ba, o ne ya ne mo si. Mo si. Kyo kyo mo ko ta le mo. Lunghang lam ti ang hi ko, lunghang ti ang le. Ami ho na so lunghang ke, ke, kilo a, kilo. Ka nute insung hi seibang a chun, tamjo ahi, mi da a ta hi, chate, ama chate hi, te le, ama, tuni le da a hi, te le, ka pa jong chun, lai mo ai le da a chun hi. Che hin po chu, ahi ti pong sunga, ahi ti mo kai ka ni ke se chu jong le, tuni a, ka ni chan, mu sot ta, dam ta, Te, lang nga hi a lel ni te le lha sang ni te sa sa hi. Jong le, in ko sao ta, ana ma hi Pathen lungset chan da hi. Chu tunin ama sunga. Ti lha ho hi ama banga, in sao ta hi ni jong hi in ke kha ta ni. Ko la ko jong he de se ta ko. Jong le tunin ama hi ya. Sao ta, ila wa na ta. Tunia insung mite, ta ta chang se, khosung, insung mite lo. akilhangai in, leibang ho ngai jong in, houbung miten jong, houbung in jong tungsia hi, ati akhang ho hi, iti da ngaituna, ahilou le, sao tah, ila a khat hi va hi, ipa hi lam dang, ya hi, tungsia, na bon thim la jong, mai thim kali na, tungja khat hi, ate la nga hi, category a pan la hi, ana sot thei ahi ta. Jong le, ama hi, aucha thei lou le hi, ka se, het thei lou le hi, kum me la lou hi, aucha lou le hi, o se hi, ni dang a chu, kum hi chan pha la nga chu, pha la nga hi, kolai le, Leimakhong a, hi, atamjo thupi ahi Leimakhong mi chu ahi, hinla, tua aumkhompi, tua Hahao te ho hi, mai phat chomkhat Leimakhong a kona kichol doh uva, Olive a kona hung chen uva hi. Olive toh hilai kikah jong hi, imacha hi hilai, ya, hilai leng leng a um ahi. Tuni, ida khan sung uva. Additional, insung mite, chate, amoute, ateng le, tute ho. Pathen in umpi hen lang, amon api hen lang, khosung uva jong, hitabang a, ama bang a, kum sao tah hing thei, te ho, Pathen in eikoi thei hen lang, khosung khat a, te akhang, kaum hi lungmon um jin, ate, um talou. Ahilou le, ate, lhasam ko chu, iti ham, avat khat um in, hichu Pathen in, masang uva jong, tua bang a, kum sot tah hing thei, khosung uva, upa, ahilou le, upi, Pathen in eikoi thei hen lang, ama khel ding, ahilou le, ama ding, ama ding ding ding, mabana jong, Pathen in eilamkai, hi ni hen lang, eima pi hen ti chu, isei lou, ni hen chai lang. Tunia hung jouse chunga, committee, pu khat hina in, kachung cheh uva, committee te hin kipa thu kahung phong in, Pathen in amaban eima pui ding in insung mite jong, eimon kamon ahitai. So, achom khat hung ding man hung ding ate. Hallelujah Praise Band, Leimakhong area lamkai sunga. Lopna nei, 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 kati. Hiche Leimakhong area lamkai sunga, igam le inam, hamna ding, damna ding, phatna ding, ding chi a, koma imang ji, skill koma ta. Hallelujah Praise Band, Leimakhong area, hiche, hiche, hiche. Ni he. Achesa kum 2007, eight ti ho vel a chun, eiho gamkai sunga hin jong, Hallelujah Praise Band ti hi ahung kikhom pan in. Hichea chu, chairman, secretary ana kihin in, hiche laiya secretary masapen chu, tua um talou, tuni thinu achapa Langlun chu ana kimang in. Ama hung vei nung ahin, Pastor Kensei ahin tel in. Hiche taokhomna hi tuni chan ti hin, lhaseh a athar jeng ji, akimang ji. Hitoh kilhon ahin, hilaiya, Christian nu, nu Thimnei chapa, ahao, ama damna lai. Aute, nu Sam ta jong le, ama hin, nasatah a, hiche Hallelujah Praise Band a hi pan la jing ahi, chuteng le tutua ama hi Joint Secretary jong kit ahi. Hijeh chun tuni hin, hiche Leimakhong area kiloikhomna Hallelujah Praise Band hin, loipa toh khompi Hahao anu abeina chunga hin, kalunghetpi uvin, kapohnatpi uvin, kanatpi uvin, kathopi uvin ti kahin phong ahi. Keiho hiche Hallelujah Praise Band a ho chensei member ho, ama chunga hin ngailutna, pohnatna, vetsahna in pon kahin phong katin, hichu keiho pha ahi. Tulai ante. Kipana nikho hi jeng jong le, phat man thei a, phat thei teu Pathen thangvahna kahi. Amasapen a tunia, ex-serviceman hon iti tia phat ana ham ti, mi min ti hung dong hung nate. Tunia thinu, nu, ti, Themphunei kiti hi, ama hi, aloipa chu ahile chun, Pu Lengkula hi, ama hi service ana hi, second sang ana hi. Ama thi nunga jong, aloinu hin society ngailutna jal a ex-serviceman kiloikhomna kana la, ex-serviceman hon jong, pan kana la kha ahi ti chu, chuna kahi ahi. Abana chun, Pathen lungsetna jal in, asam tah le, adang tah in jeng jongle, Pathen phattheiboh jal in, Leimakhong a hi, ex-serviceman, kiloikhomna neocha khat kinei in, hijeh chun, hitobang nikho te ho hi jongle hin, kithokhom ding ti ho chu kihokhomna kinei jin, ipi hi jongle lunggim lungdon, miching khu jin, ipi hi jongle, ex-serviceman chan khompi hon jong ka khona le ti lhasahna chu kihouna dungjui banga la lolhinna dinga chu phat kana lah uvin tin, chujong le ka kihouna dungjui uvin, thilpeh ding neocha kanei uvin, hichu chu hin kilou uvin katin, hichu seinom tamtah um jeng jongle, aphat kana tuh tapon, tunia hi ama ipinu, ama hilou hin nang hile, tunia hi ex-serviceman ho jouse jong, uniform koma, alu keu umna le, thado a kin ti kinei ding ahi, ahile chu ahithei pon, ama ahi talou jeh chun, hijeh chun, ipi hi jeng jongle ngailutna vetsahna jal in, keihon jong envelope cha neocha hi jong le kin pe ding kati, hiche lamkai chanpi khompi hon hin choi ven ti chu, asang thei, insung mi hon hin sa ven nang, hiche ka pe kah u chun, ipi jong ngailutna vetsahna jal in, hung kikhom ex-serviceman jouse, sap teu jouse nei ding ti in kan ti in ahi. Iti he. Ipa me pha mi chan se dan. Program a min chu han lang, ke phat thum hoi lo. Aban ba thum program thum kimang sa ding. Tua hi houbung phat thum thum ta. Jong hi aban lang se ni hung din. Hi program hi hung chai diu le, i pin ne het tu chu, i bonchauvin phat sei thei jong le hen. Hung kile kit le kin chai le la yang de, vai kin tau la yang de chu asin tin, hal na che thei lou jong, lai na thu pi, lai kin chai ta. Ka hung phat han ni diu hen. Tun houbung phat hung tu hi ta in, tun houbung phat sunga hung kiman sa tun na ho tun sei ka te. Tuna i lesson nu, i nu i piu, i nu chung hi, Church Secretary puna sim lo de, Bible ta hi. An sim sunga mipi boncha a ding diu. Jehovah na sim don kin, aten sim tai le boncha to diu. Christian Women Fellowship hon phat an la pai pai diu. Men Fellowship hon an la diu. Aten kin them pa phat an pai pai diu. Chu phat an la chi pai diu. Program thum khat hi. Sot lou jai program hi aban ram phat sam diu tai. Tun, houbung phat thum diu tai in. Bible ta sim lou ding Church Secretary kum ding lou pen tin. Mipi jouse ngailutna la hung program hung jao jouse. Pakai lou la hung tin. Isa tau. Iu, nu, Themphunei Changsan, lungdamsa, Jabola Sangpen kum toh kihonin, tunia hung kikhom, hung themte ho, themna toh khompi haosa upa, pastor ho, hung lamkai ho, themna mipite ho, jouse, nabonchauvin nachung cheh uva, houbung thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Ahin thusim, chomlam a kisih, sim bung meeting. Christian Centre Church Leimakhong with distinctive Baptist principle. Pu Themphunei hinkho thusim chomcha. Christa a sopi deitah le sahlun tah Pu Themphunei Changsan hi, lhakeh tasa Pu Pu Kose Toukum le Pi Ningkhomin Toukum chate lah a tahpen ahi. Ama hin penpi sopi pasal ni le numei li anei jin, ama hi atahpen ahi. Houbung thuchim dungjuiyin Pakai kum 1927 lai a hung neo khat kahin sei nom in, houbung record dungjuiya chu 1933 ahi. 1927 hi insung mite thuchim dungjuiya hung kipatlang ahin, lai a hung neo thei hitin. Pakai kum sing 1927 kum in, Leilon Vaiphei Vangkho Kangpokpi District mun a ana peng e. Christa a tahsan pilhing photchetnan, Pakai kum 1958 kum in Pastor Manghao khut a baptize ana chang in ahi. Hinkho chedol a, kinei thei toh kilhon in, nisim 3 Tolbol 1953 kum in, angaitah Pu Lengkholal Sangsan toh ana kichen lhon in, Pathen phattheibohna lai gilga pasal nga le numei ni ana hing lhon e. Aloipa Pu Lengkholal Sangsan in achesa nisim 24, lhajing, kum 2014 nikho ana molliamsan in, chule achate lah a numei ni le pasal thum jong ana cholso tai. Pi Themkhonei Changsan le a insung mite hin, kum 1994 chun Christian Central Church Leimakhong houbung ahin jom un, houbung mite toh. Hijongle, kalungmin a kavah ngaito ahile, vana vantil ten Pathen vahchoi la sauvinte ti hi katahsan ahi. Hijeh chun tuni nikhon jong ipiu, inu, iniu ama hinkho banga hi, eiho jong iman diu hi Pathen in adei inte ti hi ilah sei ahi. Tunin thina kiti hi kasopite ho, koima chan jong ipel thei lou ahin, chuteng le mihem khat chu apen ahile thi teitei ding tina ahi. Ahinla ilhagao hi hoilai a um ding ham ti pa hi, tuni hin lailam sunga hi kisuhchet ding hi Pakai Pathen in eideipiu chu ahi. Sopite ho, tunin hitobang hinkho thina kiti hi leiset chunga ahahsa pen khat le, chuteng le lunghem kana nikho lah a jong ahahsa pen khat ahi tin tahsan aume. Hijeh chun tunin eihon lhamonna le lungmonna iholna diu lampi Pakai Pathen in eisempeh uvin. Hijeh chun i Pathen thu a kona hi, Bible a kona hi lhamonna ihol uva, Pakai a ilhamon ding hi athupi pen ahi ti chu ihetsau le iga seidoh kit ahi. Eiho jong nikhat le ithi soh kei ding ahin, Second Corinth bung 1 chang 3, chang 4 hi ven ahile, Pakai Jesu Christa, Pa Pathen vahchoi kalungmonsah theina dingun, hesoh gentheina lah a jong aman eilungmonsah jing uve, ti hi Paul in Corinth mite henga lhamonna thu, Pakai Pathen a kona bou lhamonna, lungmonna dihtah aum e. Kagim genthei hesoh nau, chuteng le kalung hesoh pen jongle, ama eilhamon u, ama eibol e, ti hi ana tilkhou uvin ahi. Hijeh chun Isaiah 41 a jong ivet kit na le, lungmong uvin, lungmong uvin, kamite, tin Pathen in asei kit in ahi. Hibang chun tuni nikhon jong, leiset chunga hin lasempan, lungmong lhon tang tin kachon in, lungmonna ding umpoi leiset a hin ati banga chun, i Pakai i Pathen tailou, lungmonna inei pouve, ti chu imu e. Tuni nikho a Bible chang hung kitahdoh hi imu e. Pakai Jesu Christan, keima thokitna le hinna kahi, ti hi kichehtah a eisei u ahi. Tunin ipiu inu hi tahsa thi ta jongle a imu mel ahin, phat khat tengle Pakai nikho tengle van gou a hung thou kit a, atahsan chate jouse toh Pakai anga ikimuto kit diu ahi. Ajeh chu ipi ham tile Pakai Pathen in assurance eipeu chu Jesu Christa amatah in keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsanna chu thi jongle hing ding ahi, ati ahi. Hijeh chun tuni Christa tahsan a thi ho jouse chu Phat khat teng le vanbou a kikhel a, ama angsunga nomtah a tonsot a i um diu ahi ti chu Bible Pathen thun eihil u chu ahi. Hijeh chun kasopite ho tunin gel u hitin, hiche isopi deitah u, iniu ipiu, Pi Themkhonei changsan hi eihon imailou uvin, ikhohsah uvin, i-it uvin, ihomkhom u ahi. Ahinla, iheuvin Pathen thutep guilhunna ahi. Hijeh chun kangailut insung mite ho adeh a, hiche Bible chang iseidoh u, Pathen thun eiseipeh ho hi, Pathen gamsung thusei ahi, tunin itahsan uva ahile, lungmonna dihtah chu, lhamonna dihtah chu imu ding ahi. Hijeh chun aman aseina chun kangailut ve, Pakai Pathen ijakai hethem a le eisempa uvin kangailut ve atile, hiche kal a lungmonna ding chu leiset chunga kimu lou ahitai, ti chu ahi. Chule eiho ama chate ihiuva, phat chomkhat jou tengle ama ahinna imu bang uva chu, eiho jong ithopi ding u, ama toh phat khat na imu bang ding u ahi ti pa chu eihil chen kit in ahi. Chutengle, hiche mun a chu, tunia gentheina kana, mitlhi lonna ho jouse hi beisoh ding ahitai, ti chu Bible a hung kitin ahi. Hijeh chun eihon jong tuni hin, hiche khopi, van khopi, Jerusalem thah khopi a chu, lampi a che lai ijeh uva hin, eiho hi cholnga louvin, Pakai toh chekhom ding utin, ihinkho hi ama a pedoh jing utin, chutengle ama a lhamonna dihtah chu kilah utin, ama a kilhamon ute ti chu Pakai mina ikitem u hen lang. Insung mite jouse, Pakai Pathen in lungmonna le phattheina, vangbohna athah in petahen ti chu iseidoh nom e. Tunin, ikimanchah ding dan chu joh in, Boikhom jong ahin seitan, tun ibon un, hatna dinga la khat sakhom kit utin, jou ten dinmun a isah ding ahin, ikimanchah ding dan chu themkhat hin seilang, Houbung la 239, Van khopi, vantil sangja lenna, hiche chu dinmun a isah ding u, hiche la isah sung uva hi, houbung mi ahilouleh, lhacha ho, insung mi ho, semtup thei thei, akong ho chun semtup ding utin, la isah chai chai teng le, eiman Pathen henga taona kanei ding, jou teng chule lhan lam ijot diu ahitai. Tun, Pathen jal in, isopinu, ini ipiu, lhahdohna in, la khat dinmun in sakhom utin, hiche sunga chu semtup thei thei semtup ute. hi hiche i thempu nei Changsan Longdamsa hi in mun a kona lhan lama vuilem dingin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna kanei tan ahi. Pathen min a tao te, Pakai. Tuni nikho na thutep guilhunna nei musah uva, mi tamtah alung kimu louva, alung op thei louva um ta jongle, hiche kani hi nangman hinkho dimset a hinkho namansah a, tuni kipah tah a nangma loupina a hiche alungdamsa jongle, vuilemna kin ho, lhahdohna kin ho, thei a nei koi jiuvin, kakipah um in tin kathangvah ahi. Pathen tua hi, hiche in mun a kona hi, lhan mun lam kajot dingin, hiche kajot nauva jong hi lamkah tuikah hon ahi la, lhan mun eipuilut kit uva, hiche lhan mun a jong chu nangma thutep dungjuiya, hiche kani u kapi u Longdamsa hi, leiset toh chohpeh ding kahiuvin, hiche kakoidoh uva, in lam kahung kile kit tah seuvin, na Lhagao Theng in eipuiyin tia, loupina le choina jouse nangma hung chang dingin, ka Pakai Christa min in kathah ahi. Amen. Okay. Tun, houbung lamkai ho masang in, ban ban a, ache thei chan che uva, tun kile tin uva, chai taona, khat man u ahi. Gari hoi hoi che dai mo. Gari che do tu ban sei. Hong thei thei gari che do tu heng do do lang. Hilai a mama na to diu ta to. Kap thei lou na. Kap thei. Thana chi de. Lhan lampi. Ate sibu. Ka om ho hi ve an langa. Miss pa. Gollhang la, lhan lai hon anga pet nu. Tel thei ve. Tel mong mong. Anga lhan. Seimu. La hung kap lou te. Ahung dot nau. To hung kap lou te na. Tuni vang lhan le houbung hon nasa uvin a, mata kagel phat sei masanga, le na ju nei nga ji un. Ki alei ho chu ga khat na. Le, kipa umin, Kevin mo chunga kipa thu kan sei in e. Pathen thu kingai u hite. Keima hi thokitna le hinna kahin, keima eitahsan u chu thi jongle hing ding ahi. Chule koi hijongle keima eitahsan chan chu iti hijongle thi lou ding ahi. Hijeh chun kasopi teho, hiche ipiu iniu hi Pathen in ami lungsetna lunglhai tah a hiche leiset a kona hi alahdoh ahitan. Chule eihon jong atahsa phe hi hiche lai lhanmun a hi leiset a hi ikoi jo ahitan. Leiset chu leiset, vut chu vut ahin. Ni nunung ni a thokit nikho a chu hung thoudoh kit dinga ama hi kicholdo ahitan. Hiche ni chule i Pakai Jesu Christa hung kit intin, leiset le twikhanglen in amithi athupeh dungjuiyin hin pedoh untin, atahsan jouse avuvu kikhel a Pakai koma hung sohkei ding ahiuvin. Ahin atahsan loute vang chu tonsot meidil a um ding ahiuvin. Atha a hicheng chu hung soh ding ahi ti hi Pakai Pathen thubu a kona imu hin. Hijeh chun Pakai Pathen in hitin asei kit in ahi. Kajaova vana kona hung kisei aw khat in tua pat in Pakai a thite chu anunnom ui. Ijeh inem itile atoh chol uva kona kicholdo ding ahitauve, tin Lhagao in aseiye. Kasopite ho, Pathen in leiset a kona hi leivui alah a, mihem jouse nang le kei jong eisem u ahin. leiset a kile kit te ding ahi ti hi avetsahna ahi. Pathen thu guilhunna le loupina din hiche isopinu, ipiu, iniu hi eisempau Pathen, eihuhhingpau khut a pedoh utin, i Pakai Jesu Christa hung kit ding le thina kona thokit kinepna neijin pedoh uhitin, eiho jouse thalhengin keiman hiche ipinu lhana in hiche belcha, leivui, leilhang hin sep un kate. Keiman tunin hiche ipiu, iniu hi Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin kavui tan ahi. Pathen in hiche lhanmun hi eingahtuh peh uhen lang, Pathen henga taona in nei kate. Tonsotna kikhel lou, ngailutna sangpen a eingailu uva Apau Pathen, nalungsetna kidang tah kachang uvin. Leiset chu leiset, vut chu vut tia nathubuh a kamu bang uvin, hiche kaniu kapiu lungdamsa hi, Pakai, hiche nathutep banga chu hiche lai muna hi kahin koi tauvin. Hijeh chun Pakai, hiche koi theina, chuteng le phat phal phat hoi neipeuva, in muna pat a kahung kipatdoh uva jong boina behel a, ichan gei neipui ta jeh un namin theng kathangvah in ahi. Pakai, hiche leiset chu leiset, vut chu vut nati banga tua hi avut hin dip ding kahi tauvin, na Lhagao Theng in neipanpi kit in lang, hiche tong ding, atham ding gollhang ho hin, lamkaite cheng hin abonchauva nangman kisukahna behel a, jona neipeuva nangma loupina kathangvah kit theina diuvin, katia namin thangvah puma, huhhing ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Kikel to diu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu monmang thei louva kaithou a um ding ahi. Chule eiho ikikel ding u ahi. Lungmon kadalhah peh nahiuve, chule kapeh hi vannoi mite peh bang ahipoi. Nalung u donsah hih un, kicha jong kicha hih un. Ijeh inem itile vannoi jah a genthei hesohna nanei uvin. Ahivangin lungmong un, keiman vannoi kajou tai. Pathen in athu phatthei boh hen lang. Hiche akisun hi hin simdoh inge kate. Pi Themkhonei Changsan, apen kum ti di dan hin nikho chu kihelou ahitan. Apen kum 1927, athi ni 17/7/2026. Hiche lhanmun hi henasa suse aum a le Pathen in achung thu tan hen tia phondohna anei ahi. Pathen henga taona nei ute. Tonsot na kikhel lou, eingailu jing uva vana um ka Pathen, nalungset jal in, kathumnau le kataonau neisanpeh uvin, kapiu, kaniu, lungdamsa koidohna kaneinau sunga jona neipeh jeh un namin theng kathangvah ahi. Pakai Pathen, hiche mun hin nangma loupi kiphondoh nei hi a, nathutep banga phat khat le vanvouva kikhelna mun hung hi a, Nangma thangvahna kanei uva hiche lhanmun a kona jong hi, keiho mihem hina jong lungmonna kanei theina diuvin, adeh a insung mite kamitlhi u neithei peh uva, lungmonna le kipana chamna neiumpi diuvin katao u ahi. Chuteng le Pakai katoh sung uva kisuhkhahna beihel a, lhanlai ho jong naumpi jeh jong namin theng kathangvah u ahi. Katoh jou nung uva jong Pakai tua imun lam kajot kit diu hitan, lamkah tuikah jong nalhagao neikui kit uva, inmun kalhun uva nangma thangvahna kanei kit tahseuvin, kahinkho le kaphat ho nangma khut a eipeh kit na, eihuhhing ka Pakai Christa min theng pana katao u ahi. Amen. Naman tau, uno,